شوتسكيب يابجن يوكد اشتد يابجن وشتر شكار راسخص تيور نظام باس انجلس سخارات بس برق عربة تخنجد تغتين رارات شكاك عارات تغت شفت عارات باشفت عارات تغت يوكد اتلين ونن تن يوكد جاخي يوكد اشتد نوشوزن زائر اشتدني وشوك تبتخار جان يوكد اون ادر برمان تبطلت مرات تبنا Энэ хорд дээр жахан юугаар усан хуцаар явуулдаг. Дандаа ингээд зөндөө хүмүүстэй байдаг л да, ер шиг аялагчид ирдэг. Яг бүхнээр нь харахад бол усан хуцаар дээрээс ингэж харж болдог. Доор нутгаар ерөөсөө ингэж бүхтэй харагддаг юм аа. Дээшгээ авахлаар тал ороод тэгэл нэг суур нь харагдаад хэцүү байдлаа. Тийм.